Эс иштта хьо цигахь декхар ю аьлла, хезна даьхкинера тхо, хьо действительно ю яц хьо ша аьлла, неӀаре даьхкина дара. Дала мукъалахь, фондера даийтина ахча ду, ахчанан совгӀат вай цига дӀа а кховдор долуш ду. Цунна Аллах. Дела реза хуьлда шу дахкийтинчунна. Оцу Рамзан, оцу шен ден Ахьмад-Хьаьжин сий кхачош, массо а бусалба сий кхачош, Дала за а дойла, молханаш оьшуш, тхан декхарехь дара тхан, хӀара цӀенош чӀогӀа дохийна дара тхан. ХӀара дохош тхан даим доцуш кредит эцийра оха. Делахь и молханаш хӀокхуза латтош тхан чохь кхоъ бер ду тхан. 20 тысяч даха хӀумма ца хуьлий. Чохь кхо бер хилча, къанел йолу со кхобуш Ӏаш. ХӀара хилча. Кхо бер делира сан, декъала хилира сан уьш. Дела реза хуьлийла царна. Кхуза даьхкина шуна дера хуьлийла. Дела, аш деца, хьан сумма йоккха а хилла дера, цундела 34 тысячи дара цигахь. И вай Дала мукъалахь дӀакховдор ду хӀунда царна тховса ца ногӀу вайца. Дела реза хуьлийла, иштта Рамзанига дӀаала кхуьйгара. Дела реза хуьлийла, шу даьхкина шуна, шу дахкийтина шуна везан Дела. Дала шен диканах Дала боху, доьзал муьтӀахь кхиабойла цуьнан везан Дела. Амин. Шунаш, цуьнанаш, массо а бусалба нехан барт цхьаъ беш. Дела, гӀелачун куьг кховдеш.